Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. N'oubliez pas la cloche pour ne rater aucune vidéo. La légende du jour est la Cité des Étoiles Perdues. C'est parti. Au cœur d'une nuit infinie, quand le temps n'existait pas encore, tout était silence. Un silence épais, lourd, étrangement vivant, empli de promesses inexprimées. Il s'étendait en un tissu sans bord, si vaste que l'esprit s'y perdait, si profond que nulle pensée ne parvenait à en effleurer l'abîme. Dans ce non-monde, il n'y avait rien, ni forme, ni couleur, ni souffle, ni mémoire. Pourtant, enfoui quelque part à la lisière d'un rêve oublié, le désir de l'aube patientait. Un instinct simple mais essentiel, la pulsation légère d'une volonté prête à éclore. Et puis, sans prévenir, ce silence se fissura. Une vibration légère, presque imperceptible, s'éveilla dans la pénombre. Elle n'était pas encore chant, ni même son, mais la promesse d'un éveil. D'abord, elle trembla, hésitante, oscillant d'une rive à l'autre du néant. Puis, avec la force douce d'une étoile naissante, elle se condensa en une onde unique, claire et pure, qui franchit les profondeurs immobiles de la nuit. Alors, la voix des étoiles fut. Le chant prit forme, immense et fragile à la fois, parcourant le vide comme une rivière de lumière. C'était un murmure traversant les abîmes, tissant autour de lui les fils fragiles du devenir. Les ténèbres immobiles frémirent, s'éclairant d'abord d'une étrange clarté, douce comme le lait, puis d'une myriade de couleurs inconnues, qui dansaient autour de la voix porteuse d'espoir. Ce chant n'avait ni mots ni mélodie, il était le battement du cœur primordial, le souffle originel qui dessina le contour du monde. À mesure que la voix s'amplifiait et résonnait, les ténèbres cédèrent la place à un grand remous. Des étincelles nées de la voix s'assemblèrent, formant des brumes fécondes, d'abord confuses, puis de plus en plus denses, tourbillonnant en un balai entêtant. Dans cette danse, la première goutte de temps s'écoula, fragile et légère, glissant le long des mèches du chant. Chaque note, chaque vibration portait un rêve différent, l'ombre de la mer, la chaleur du rocher, l'élan d'une flamme. Et les mers surgirent, vastes et ténébreuses, roulant leurs premières lames sous les caresses du chant. Elles épousèrent le vide, et bercées par le rythme secret de la voix, se mirent à respirer. Ce fut le premier souffle du monde, infime et profond, à la fois fin et infini. Sur ce miroir mouvant, où scintillaient les reflets du chant originel, la lumière commença à jouer, fragment par fragment, délicatement posée comme la main d'une mère sur le front d'un enfant. De la surface des eaux naquit la brume, flottant légère, s'enroulant en spirale transparente. À la frontière de ces mers neuves, les montagnes émergèrent lentement, nées du même chant, mais d'un accord plus grave, plus solennel. Elles surgirent des entrailles de l'immensité, se dressant vers la lumière naissante comme pour l'étreindre. Les cimes blanches, endormies, recueillirent la rosée première, tandis que, dans leur creux profond, la voix déposait des secrets de pierre, d'écho et de silence. Le monde s'organisait en strates de beauté et de mystère, chaque détail modulé par le chant. Bientôt, par-delà les sommets et les flots, le ciel s'éveilla, immense plaine suspendue, invitation au voyage et à la rêverie. Et la voix, plus puissante encore, y lança ses feux célestes. Surgirent alors les premières étoiles, bouleversement de lumière sur la toile encore neuve du firmament. L'une après l'autre, elles s'allumèrent en silence, chacune la note d'une mélodie secrète, la lueur d'un espoir ou le prolongement d'un sourire divin. Elles jetèrent au cœur du crépuscule des ponts d'argent, des promesses chansonnières, des sentiers pour l'inconnu. Dans l'ombre d'une étoile hésitante, le chant s'attarda, sculptant délicatement son éclat unique, faisant palpiter son feu au rythme profond de la création. Ce feu-là, doué de mémoire, portait en lui le souvenir de la toute première vibration, le commencement du commencement, le désir enfoui devenu flamme. À travers leur éclat, les feux célestes veillaient,
témoin et garant du secret initial. Le cœur du monde battait désormais, doux et profond, parcouru par la voie des étoiles. Chaque repli de l'océan, chaque faille de roche, chaque étincelle de lumière était un fragment du chant, répété à l'infini sur des gammes de matière et d'esprit. Il n'y avait encore ni arbre ni souffle vivant sur la terre endormie. Seuls veillaient les éléments, écoutant en silence le rythme immémorial qui les avait engendrés. Mais dans la trame subtile d'une telle création, tout équilibre est fragile. Or, au premier matin du monde, alors que la voix emplissait chaque chose et donnait à chacune sa part d'éternité, ce silence brisé par le chant attira un regard avide. Quelque chose de secret, de jaloux, s'éveilla dans l'ombre, une conscience ancienne, tapie là depuis avant le premier battement de la voix. Elle se hâta, discrète et attentive, vers la source du chant, fascinée par cette lumière nouvelle, ce tissage d'harmonie dont nul n'avait encore éprouvé la douceur. Cette entité, que nul nom ne pouvait alors désigner, avança sans bruit occupant les interstices du monde. Elle glissait entre les vagues, serpentait dans les veines secrètes des montagnes, s'immisçait entre les échos célestes. Et chaque vibration, chaque fragment du chant, éveillait en elle un appel urgent, un désir inconnu jusqu'alors. La tentation était inévitable. Si le chant pouvait créer tant de beauté, tant de miracles, alors peut-être pouvait-il, entre des mains avides, engendrer pouvoir et domination. Elle tendit l'oreille plus près. Le chant résonnait, pur, innocent même, ignorant tout de la convoitise. Alors, d'un geste voilé, ce qui n'était que volonté se fit acte. Au centre du chant, là où vibrait la plus juste des harmonies, où se tissaient les accords capiteux du monde, la conscience inconnue tendit son souffle et s'empara d'un fragment du chant primordial. Elle coupa la note, envola le cœur, et la voix chancela, abaissant soudain ses ailes de lumière sur le monde en fièvre d'apprendre à être. Le feu du ciel vacilla, une étoile sur 1000 perdit de son éclat, et la mer, bouleversée, retint son souffle dans l'attente d'une parole jamais dite. La voix blessée continua de chanter, mais ce fut désormais un chant partiel, brisé, rempli de plages de silence là où dansait autrefois la plénitude et l'unité. De la coupe profonde de la suture invisible, une ombre s'écoula sur le monde. Les montagnes, jadis fières et tranquilles, burent en elles ce silence nouveau, et leurs entrailles se mirent à vibrer d'un grondement sourd, inconnu d'elles-mêmes. Les mers, jusqu'alors calmes et nourricières, tremblèrent, et une ride inquiétante parcourut leur surface. Au-dessus, les feux célestes hésitèrent, hésitant longuement à perpétuer leur veille. La symphonie originelle avait perdu une part de sa pureté. Chaque chose du monde, les mers, les montagnes, les astres, fut imprégnée, même à son insu, de cette absence soudaine. Pourtant, la vie poursuivit son œuvre. Le chant, même brisé, restait puissant et fertile. Il s'insinua dans les pierres, réveilla les sources, poussa le vent à courir sur les croupes désertes, invita la lumière à danser sur la crête des flots. Mais nul ne pouvait ignorer, dans l'épaisseur même du nouvel univers, la fêlure première. Dans un pli secret de la nouvelle réalité, la conscience qui avait osé voler une part du chant la dissimula au cœur d'un abîme profond. Là, dans les ténèbres froides, elle écoutait en frémissant l'écho de la note dérobée, jouant avec elle comme on caresse un joyau. Le fragment chanté vibrait encore, faible mais insoumis, réminiscence d'une perfection à jamais perdue. Il était, dans sa forme, plus splendide que toutes les merveilles issues du chant principal, et il devenait pour l'entité un objet de fascination, d'obsession. Mais ce fragment ne pouvait exister sans le tout, et son éclat, séparé, engendra une douleur secrète, une nostalgie empoisonnée, la promesse d'un manque qui jamais ne serait comblé. Au fil des premiers jours du monde, les éléments se mirent lentement à ressentir l'absence. La mer murmurait doucement une plainte, plus aiguë et plus triste, presque imperceptible, lors des aubes pâles. Les montagnes tremblaient, parfois, d'un frisson sans cause, et l'écho de ce frisson descendait jusqu'aux racines du monde. Les étoiles, elles, communiquaient désormais entre elles des secrets inquiets,
se passant la mémoire d'un champ plus vaste entre deux silences. Même la lumière et la brume semblaient hésiter, comme si, au seuil de chaque forme, pesait désormais la mémoire d'un manque. Mais, mystérieusement, avec la venue de ce fragment perdu, une transformation fut possible. Le manque, la faille, n'étaient pas seulement une blessure, ils devinrent aussi le creuset de la nouveauté. Dans le vide laissé par la note dérobée, une nouvelle gamme de possibles s'esquissa. L'harmonie brisée ouvrait, en creux, la porte à la diversité, à la surprise, à la quête. Là où la plénitude aurait endormi toute chose dans le confort du même, la blessure engendra mouvement, curiosité, désir de soigner, de comprendre, d'acquérir et de transmettre. C'est ainsi qu'au commencement, quand le premier jour du monde silla sous les palpitements du chant imparfait, une nouvelle force s'éveilla dans le chant lui-même. En chaque chose, désormais, germait le souvenir blessé de la perfection, mais aussi l'ardeur à poursuivre son écho. Les mers se lancèrent à la rencontre de rivages inexplorés. Les montagnes se dressèrent plus haut, comme pour mieux percevoir la note manquante. Les étoiles, plus attentives, prirent à cœur leur rôle de guide, laissant aux nouveaux venus du monde des indices, dès le silence de la nuit enveloppait la vallée, ourlé du chuchotement des herbes et du souffle lointain des rivières endormies. À la lisière des arbres anciens, où les racines s'entrelaçaient comme les doigts de rêveurs impatients, une présence veillait au sommet du promontoire rocheux qui surplombait le pays endormi. Les veilleurs, dont les lames des souvenirs transperçaient la brume du temps, scrutaient le ciel immobile par-delà l'éclat vacillant de la lune. Leurs silhouettes paraissaient nimbées d'une clarté intangible, flottant à la frontière du tangible et de l'éther. Des immémoriaux, disaient quelques récits chuchotés près des feux mourants, géants en manteau de brume, dont les yeux étaient ouverts avant même que le premier arbre ne pousse sur terre. Ils ne sommeillaient pas, ils patientaient, gardiens du passage secret entre les mondes, cueilleurs de signes dans la course silencieuse des étoiles. Une étoile jadis s'était tombée. Cela, tous s'en souvenaient, l'éclair fracassant dans la nuit, le souffle soudain de chaleur, puis le silence après les trompettes de lumière. Là où le feu du ciel embrassa la terre, une cicatrice demeura, mais la mémoire de l'endroit s'effaça des mots de tous les vivants. Même le vent hésitait à effleurer ce lieu caché, et les montagnes détournaient leurs regards. Pourtant, les veilleurs, eux, n'ignoraient rien de la cité née de l'étoile. Ils savaient ce que les hommes avaient oublié. Dans ce sanctuaire invisible, un fragment de la voix reposait, un éclat du chant primordial qui, au commencement du monde, avait tissé lumière et matière, espoir et nuit profonde. La voix, d'où tout émane et vers quoi tout retourne, était à présent dispersée, et l'équilibre du monde menaçait de chanceler sous le chagrin du ciel. Seule la cité enchantée, refusant de se faire voir, en abritait la clé scellée derrière les voiles de l'invisible. La prophétie des veilleurs, transmise de nuit en nuit par d'antiques échos, murmurait. Quand viendra le glas des saisons, et que les hommes, sourds aux esprits du vent, perdront jusqu'au souvenir du chant, alors le fragment brisé dormira dans la cité, fils d'une étoile, gardé hors du regard de la chair. Celui ou celle qui s'en montrera digne ravivera la voix, et, par son souffle, refera l'aube. Un soir plus ancien que tous les autres, alors que la lune s'effilait comme un drap blanc oublié sur l'horizon, les veilleurs se rassemblèrent sur leur promontoire. Leurs voix, subtiles mais puissantes, tissèrent l'air comme on tresse une étole de songe. L'une d'elles, claire et profonde comme la première goutte de pluie sur la terre assoiffée, se fit entendre. « Voyez, dit-elle, ses yeux lucides reflétant les constellations, le monde chancelle, lézardé par le doute et la peur. Les hommes oublient l'écoute. L'heure est venue de semer dans la trame du monde l'éclat du souvenir. » Tous acquiescèrent en silence, car c'était l'un d'eux, le plus ancien et peut-être le plus proche du début, qui parlait. Il connaissait l'urgence, devinait la tristesse glissée derrière chaque silence, chaque aube pâle. Celui qui se leva, enveloppé dans son manteau d'étoiles, leva une main vers le ciel limpide. Les oiseaux nocturnes s'envolèrent, et le vent suspendit son souffle.
Il existe, déclara-t-il, une cité que les yeux des hommes ne peuvent saisir, non par magie mais par oubli. Elle est la cicatrice du premier feu, un lieu façonné pour accueillir ce que nul ne devrait détenir sans se perdre lui-même, un éclat de la voix. C'est à nous, veilleurs, d'annoncer que la clé de l'aube repose en ce lieu, et que seul le cœur pur saura franchir ses portes. Ainsi fallaient les veilleurs depuis des âges, mais jamais jusqu'ici ils n'avaient songé que la prophétie viendrait s'accomplir si tôt. Comme toute chose se mue lentement, la rumeur, portée par les songes des veilleurs, traversa les mondes visibles et invisibles. Dans les villages endormis, quelques enfants rêvèrent cette nuit-là d'une cité en spirale, cachée entre l'ombre de deux souffles, où la lumière dansait en silence sur des ponts d'opale et de brume. Ils oublièrent au matin, mais un sentiment inconnu, une nostalgie d'ailleurs, hanta leurs yeux. Plus loin, sur la route argileuse qu'aucun pied n'avait foulée, un vieil homme, guetteur d'étoiles et lecteur de signes, sentit un frisson le parcourir alors que, vers minuit, il levait les yeux au ciel. Dans le miroitement d'une constellation, un éclair sibyllin lui révéla la promesse des veilleurs. Cette nuit, il comprit sans saisir, devinant juste à la lisière de son esprit qu'un havre dormait, et qu'il attendait celui ou celle capable de l'entendre. Le matin, les veilleurs descendirent de leur promontoire, invisibles à l'amative, mais présents à chaque interstice du monde. Ils passaient sous les arbres avec la majesté de ceux qui n'ont plus besoin de marcher. Là où ils allaient, l'herbe semblait frissonner d'un souvenir, les feuilles s'inclinaient avec une humilité que seuls les anciens connaissent, et l'eau des ruisseaux s'apaisait en une note claire, vibrante d'échos lointains. Le fragment doit retrouver la voix, murmurait l'un d'eux dans la brise, et l'on eût dit que les pierres même entendaient. Mais il savait que l'épreuve serait grande et la tentation puissante, car le chant entier du commencement appelait encore, assoiffés de se rassembler. Ceux qui seraient guidés vers la cité cachée ne la verraient que si le doute avait fui leur cœur, si la mémoire d'un espoir oublié renaissait dans leur poitrine. Dans les grottes secrètes et les forêts noyées de brume, d'autres entendirent l'éveil. Un renard, tapi sous le roncier, leva le museau, oreille frémissante. Un corbeau muet abandonna sa veille sur le toit d'une chapelle brisée. Des voyageurs solitaires, pris d'un soudain vertige, levèrent les yeux vers la ligne d'un horizon inconnu, rêvant de portes sans serrure, de chemins effacés. Chacun, à sa façon, pressentit que le tissu du monde venait de vibrer d'un appel profond. La cité demeurait silencieuse, tapie sous un manteau d'illusion. Elle reposait là où les failles de la réalité s'entrebâillaient à la faveur de la douceur, où le contour d'une colline se faisait vague le soir, et les pierres du chemin, souvenirs. Au cœur d'une forêt indifférente poussait en cercle une nuée d'arbres tressés, leurs branches formant des arches surplombantes, une porte vivante dont le bois psalmodiait par moments des cris d'étoiles lointaines. Seulement ceux qui la cherchaient sans connaître pouvaient en deviner la trace, et les animaux, lorsqu'ils traversaient cet anneau, ressortaient apaisés, mais sans mémoire. Au centre de la cité, une place ronde, pavée de fragments luisants, écailles de l'astéroïde tombé bien avant les hommes, reflétait le ciel tel un miroir brisé. Sur ces dalles, chacune gravée de motifs antiques, se dressait une stèle translucide, veillée nuit et jour par des sentinelles d'ombre et de lumière. Elle n'était ni vivante, ni morte, gardienne du possible, retenant le fragment de la voix dans les entrelacs du cristal. Parfois, le jour, une vibration s'élevait du cœur de la stèle, imprégnant la brise et glissant, invisible, dans l'espace entre les battements des êtres en vie. Les veilleurs s'approchèrent de la cité, se glissant entre les frontières du visible. Un à un, ils effleurèrent la barrière, sensation ténue à l'orée de la conscience, subtile comme une larme oubliée d'un rêve ancien. Chacun pressait la pierre de son index, la marque de leur longue garde, transmettant à la cité la mémoire des cieux, les peurs du temps et l'espoir d'un monde guéri. Un sifflement doux, à peine perceptible, se répandit, rassurant les chevaux secrets. Nous sommes là, et la prophétie doit s'accomplir. Ainsi, la cité s'éveilla, l'œil mi-clos, tissant dans ses couloirs vides les fils du possible.
Des portes apparurent puis disparurent, des escaliers naquirent de nulle part et s'effacèrent dans une brume nacrée. Nul humain n'aurait pu comprendre la logique, car la cité obéissait au rythme du fragment, à la respiration lente d'un chant oublié. Dans ce dédale d'ombre et de lumière, la voix brisée murmurait, faible et tendre, le souvenir d'une harmonie originelle. Son éclat, minuscule et palpitant, se levait dans une alcôve de cristal, entourée par les rêves eux-mêmes, figés dans la matière du lieu. Parfois, un écho plus pur vibrait jusqu'au monde extérieur. Un instant, tout près d'un ruisseau, une fleur semblait exister hors du temps, un éclat d'or flottait sur l'écorce des arbres, une brise citrine murmurait des mots à demi oubliés. Et les veilleurs attendirent, invisibles mais vigilants, que le monde prête enfin l'oreille. Car, comme l'avait prédit la prophétie, la clé de l'aube dormait dans cet asile de l'invisible, et quiconque saurait la trouver redonnerait à la voix sa puissance. De son chant réparé naîtrait l'équilibre, et les songes perdus se rassembleraient en un matin nouveau. Nuages et lumière passaient sur la cité sans jamais vraiment se poser. Les jours s'étiraient, puis se rétractaient comme la marée. Au dehors, nul ne savait, sauf dans la chambre secrète des rêves où les chuchotis anciens prenaient racine. L'invisible nourrissait la trame du visible, car ce qui est caché façonne toujours ce que l'on croit voir. Parfois, pourtant, un voyageur se heurtait à l'incertain, persuadé d'avoir perçu la trace d'une ruelle qui finissait en silence, la caresse d'un parfum d'un vent bleu chargé de parfums nocturnes ondulait sur la cité des étoiles perdues, caressant les dômes de verre violet, effleurant les tours d'obsidienne sur lesquelles dialoguaient les ombres. À la frange de cet univers nacré, là où le monde connu s'effilochait, s'étendait le voile, le légendaire rempart des gardiens. Une muraille sans pierre, tissée d'illusions et de reflets. Nul ne savait vraiment s'il était fait de brume, de musique ou de souvenirs, mais tous, du plus humble pèlerin au cartographe le plus intrépide, connaissaient son existence. Car le voile brillait sous la lune comme la frontière ultime. On voyait les promesses de la cité derrière sa transparence, on croyait même entendre ses murmures, mais jamais la traverser. Hélior avançait, pas après pas, dans une obscurité veloutée. Sa lanterne projetait une lumière pâle, irisant la mousse et les pavés couverts de lichen argenté. Depuis l'enfance, on lui contait les récits des gardiens, ceux qui veillaient sur la cité avec une patience sans bornes. On racontait la façon dont ils erraient sous la lumière d'autres soleils, bien avant l'aube du temps, pour rassembler les fragments de la magie originelle et les tisser enfin dans la tapisserie du voile. Leur présence ne se manifestait pas par la parole ni même le regard, mais par la sensation étrange, comme la caresse d'une aile dans un rêve, ou cette impression persistante d'être observé quand personne n'est là. Les pieds d'Hélior effleuraient un tapis d'aiguilles craquantes, vestige des arbres cyclopéens dressés en sentinelle à la lisière du voile. Il se demandait pour la 100e fois s'il était prêt. Les épreuves avaient été nombreuses depuis sa première rencontre avec le vieux sage du marché, celui qui avait reconnu en lui une lumière intérieure, différente, incandescente. Il avait appris à écouter le silence sous la rumeur, à lire le sens inavoué d'un mot, à sentir battre le cœur caché des choses. Son espoir, aussi mince soit-il, reposait sur la légende. Le voile ne s'ouvre qu'aux porteurs de lumière, à ceux qui ont su cultiver la rareté de leur flamme intérieure. Devant lui, le voile semblait flotter, porté par une brise invisible qui faisait trembler la membrane luminescente. Il s'approcha, osant poser la main sur le tissu tremblant d'illusion. Une chaleur douce se répandit dans ses doigts. Aussitôt, des images surgirent, effluves de souvenirs venus d'ailleurs. La silhouette d'une femme au regard d'ambre, le rire de son père, la douceur d'un soir d'été parmi les lucioles. Mais chaque vision était subtilement altérée, comme si une autre mémoire, plus ancienne, se superposait à la sienne. Des étoiles tombant dans un puissant fond, la lueur dorée d'un phare guidant des âmes perdues, des voix chantant dans une langue oubliée. Tout son être semblait perméable à cette magie muette. Il sentit la frontière s'atténuer, puis, sans qu'il sache si c'était la réalité qui changeait ou la perception qu'il en avait, il se retrouva au-delà du voile.
Le monde de l'autre côté avait la texture du silence. Ici, les sons se réfugiaient sous la peau du paysage. La lumière semblait émaner du sol, du bois, même de l'air, baignait tout d'une clarté diaphane. Élior découvrit des arches de cristal lévitant au-dessus d'allées pavées de pierres de lune. Les arbres paraissaient faits de verre vivant, leurs feuilles frémissant d'un sillage de couleurs à chaque courant d'air, et en hauteur, des lanternes nageaient lentement comme des poissons célestes. Soudain, une silhouette mouvante s'approcha. Elle semblait d'abord formée de brume et de lumière. Un être à la fois immatériel et profondément réel. Élior recula, expliquant, la voix hésitante mais résolue. « Je recherche la vérité de la cité, le cœur caché sous les apparences. » La silhouette s'arrêta devant lui, et la brume s'évapora pour révéler une forme humaine, grande et austère, mais les yeux étaient comme deux soleils miniatures. Son manteau paraissait tissé de constellations mouvantes. Elle parla sans que ses lèvres ne bougent, d'une voix entendue seulement à l'intérieur. La vérité n'est pas donnée, porteur de lumière. Elle se révèle à ceux qui voient et acceptent l'ombre qui accompagne la clarté. Que cherches-tu vraiment derrière la cité, au risque de défier les gardiens du voile? Élior sentit sa gorge se serrer. Je veux retrouver ce qui a été perdu. Non seulement pour moi, mais pour tous ceux qui errent dans la nuit, privés d'espoir. Le gardien inclina la tête, observant Élior au plus profond de ses émotions. Te souviens-tu du premier secret que tu as su garder? Élior hésita, puis une image lui revint. Celle d'un poème soufflé à l'oreille d'un ami dans l'enfance, précieux, fragile, gardé tout contre lui comme une lumière. Il acquiesça silencieusement. Alors tu es prêt à avancer. D'un geste fluide, le gardien ouvrit la paume, et de celle-ci s'éleva un papillon de lumière aux ailes lumineuses, qui se posa sur l'épaule d'Élior. Aussitôt, il sentit se répandre en lui un poids nouveau, doux mais profond, comme si la mémoire de ce lieu l'enveloppait. Chaque pas devenait plus léger, et il fut guidé à travers des allées mystérieuses où d'autres gardiens glissaient, impassibles, chacun exprimant sa magie de façons étranges. Parfois une pluie de mots invisibles. Parfois des bouquets d'échos tressés. Plus loin, de discrets éclats de souvenirs qui flottaient comme des bulles irisées dans l'air. À mesure qu'il s'enfonçait dans la cité, Élior découvrait que le voile ne se bornait pas à protéger, il enseignait. Il révélait chacun à sa propre vérité, modelait la perception, testait la sincérité des désirs. Il surprit des enfants jouant avec des lucioles de feu, deux vieilles femmes troquant des rêves en petits sachets de velours, un musicien qui effleurait les cordes argentées d'une harpe dont le son ouvrait des fenêtres dans l'espace. Parfois, des voyageurs arrivaient jusqu'ici, guidés par les gardiens eux-mêmes. Certains s'égaraient, piégés par leurs propres illusions, incapables d'accepter ce qu'ils découvraient d'eux-mêmes. Mais d'autres, porteurs d'espoir et de blessures inavouées, trouvaient refuge et réponse, ou du moins les indices nécessaires pour continuer leur quête. Élior sentit que les gardiens percevaient tout de lui, ses souvenirs, ses fêlures, ses joies secrètes. Ils ne proposaient rien, n'offraient rien de tangible, mais leur simple présence était un miroir doux et exigeant. Il se souvint du conseil du sage, le voile n'est pas un obstacle. C'est la plus grande des invitations. Une nuit, alors qu'Élior traversait un jardin suspendu où croissaient des étoiles miniatures, il sentit s'ouvrir en lui la mémoire d'une voix. Il s'assit au bord d'une fontaine de lumière dont l'eau chantait un motif paisible. La silhouette du gardien qu'il avait rencontré réapparut. Elle s'assit près de lui et soupira, comme un souffle de vent dans les herbes. « Pourquoi les humains cherchent-ils autant ce qui leur échappe ?» demanda-t-il. Élior hésita, cherchant en lui-même. « Parce que tant que nous cherchons, nous avançons. La lumière n'est pas un trésor à posséder. Elle est le feu par lequel nous sommes transformés. » Le gardien sembla sourire, et de ses paumes s'étirèrent deux papillons qui s'élevèrent, dansèrent, puis s'évaporèrent dans la nuit rosée. Il te reste un pas à accomplir, porteur de lumière. Le voile te reconnaît, mais la cité possède une dernière clé,
que seuls peuvent tenir ceux qui acceptent de se perdre avant d'être retrouvés. Hélior, bercé par la mélodie cristalline de la fontaine, eut la conviction soudaine qu'il devait s'abandonner à cet endroit, ne plus vouloir avancer, ne plus chercher, simplement accueillir. Il ferma les yeux, sentit le monde tourner en lui, puis s'effritant lentement, il laissa tomber toute volonté. Un calme immense l'envahit. Il devint peu à peu transparent, et toutes ses pensées se dissipaient, comme des grains de poussière sous la lumière d'un matin. C'est alors, à la frontière de l'éveil et du rêve, qu'il entendit les voix murmurantes des gardiens, vastes et douces, tissées de mémoire. Sois le pont entre les mondes, ne cherche plus à saisir, mais à témoigner. Porte les histoires, fais de ton cœur le miroir du ciel. Chaque fragment de lumière retrouvé rend la nuit plus belle, même si personne ne le voit. Un frisson doux parcourut Hélior, comme une caresse. Lorsqu'il rouvrit les yeux, la cité avait changé. Elle n'était plus faite d'or et de verre, mais de souvenirs partagés, de promesses murmurées, de chants oubliés revenus à la surface. Partout où il posait le regard, il voyait la trace de ceux qui avaient osé traverser le voile, et l'éclat discret mais tenace que chacun avait laissé. Les gardiens, debout aux confins de la cité, saluaient silencieusement, leurs yeux pleins de compassion et d'étoiles. Hélior savait désormais qu'il n'enfermait pas la cité derrière le voile pour la protéger du monde, mais pour offrir à ceux qui persistaient un lieu de métamorphose, de vérité intime, loin des illusions confortables. Car le plus puissant des sortilèges était aussi le plus simple, permettre à chaque chercheur de redevenir porteur de sa propre lumière et de la voir transformée, purifiée, agrandie par l'épreuve. Le voile n'était pas l'ultime frontière, mais une porte ouverte pour ceux qui acceptaient de regarder en eux-mêmes jusqu'à retrouver la source qui ne s'éteint jamais. Quand Hélior quitta la cité pour retourner vers le monde ordinaire, la brume du voile n'offrit cette fois aucune résistance. Il comprit, avec une clarté aussi neuve que l'aube, que la lumière intérieure n'était pas un secret jalousement gardé, mais une promenade nuit s'étendait comme une mer d'encre sur les terres anciennes, enveloppant les montagnes, les forêts et les déserts dans son silence velouté. Au cœur de cette obscurité calme, quelque chose vibrait sous la surface du monde, un appel ténu, une promesse murmurée dans le langage secret des songes. C'est ainsi que tout commença, sans bruit, à des centaines de lieues les uns des autres, pour 4 âmes dont le destin allait se nouer. À l'est, dans une bibliothèque aux murs couverts de parchemins, le sage Élidor dormait la tête contre un vieux grimoire. Son souffle était paisible, ses mains tachetées de l'encre du soir. La brise qui s'insinua par la fenêtre souleva tout juste une plume, et Élidor, d'ordinaire insensible à l'agitation du vent, sentit une fraîcheur nouvelle. Dans le royaume éthéré des songes, une voix naquit, douce, grave, comme le grondement d'une rivière souterraine. Cherchez la cité tombée du ciel et sauvez le champ des étoiles. Ces mots tournoyèrent autour de lui, s'inscrivant dans sa mémoire sur la page blanche et silencieuse du rêve. Au même instant, dans les steppes occidentales, le guerrier Quatrain dormait sous les fourrures, non loin du feu qui veillait sur le camp encore chaud des braises du combat. Elle avait lavé le sang de la bataille du jour, résolue et fatiguée à la fois. Lorsque la voix s'éleva au cœur de ses ténèbres intérieures, elle sentit le poids étrange d'une destinée partagée peser contre le flanc où elle gardait son épée. Chercher la cité tombée du ciel et sauver le champ des étoiles, lui confia l'obscurité, et dans le rêve elle se dressa, attentive, car un tel appel ne survenait jamais sans raison. Au sud, dans une petite bourgade où les marchés résonnaient le jour d'une joie modeste, la voyante Nalu reposait sur une natte fine, la tête emplie des images fugitives qu'engendrent les hasards du sommeil. Elle était habituée aux messages jetés comme des cailloux dans le puits obscur de la nuit, mais celui-ci portait une luminescence inédite, dorée, limpide, et lorsqu'elle s'approcha de la voix, ses mains se refermèrent au lieu de brume sur un fil d'argent. Chercher la cité tombée du ciel et sauver le champ des étoiles. À ce murmure, elle sut, d'une certitude absolue, qu'une ère nouvelle s'ouvrait, comme l'aube sur les ruines oubliées. À l'extrême nord, dans une bourgade glacée,
L'enfant Alio couchait sous la fragile chaleur d'une couverture rapiécée, le visage enfoui contre le duvet. Son sommeil était agité de rêves sans suite, mais lorsque la voix parla, il la reconnut aussitôt. C'était celle qu'il entendait, certaines nuits, dans le battement de son cœur. Chercher la cité tombée du ciel et sauver le chant des étoiles. 100 fois, la phrase s'imprima en lui, dans une lumière aussi blanche que la neige du dehors. Réveillé, séparé par des centaines de lieues, chacun demeura longtemps allongé, les yeux ouverts sur l'obscurité, le souffle suspendu au fil ténu qui les liait désormais. Aucun ne savait alors comment, ni pourquoi, mais le destin avait tissé ces liens dans la chair de leurs rêves, et il n'y avait plus à reculer. Élidor fut le premier à répondre, mu par son insatiable soif de comprendre. Dès l'aube, il recopia la phrase dans son carnet de cuir, traçant chaque lettre avec une minutie accrue, comme pour conserver l'éclat du mystère. Il se plongea dans ses livres, fouillant les parchemins interdits, les contes anciens, la moindre référence à une cité tombée du ciel. Les rumeurs sur la cité d'Aurélie, vaste, suspendue jadis entre les mondes, précipitée sur la terre par la colère des astres, revint souvent sous sa plume. Aucun texte n'en donnait localisation précise, mais des légendes parlaient d'un chant oublié, d'une mélodie murmurée par les pierres elles-mêmes. De son côté, Catherine sentit un élan neuf s'éveiller en elle, comme si la touche du rêve avait rallumé la braise sous sa peau. Elle rassembla ses affaires, polissant sa lame, inspectant ses bottes pour un voyage long et difficile. Sa route serait pleine d'incertitudes, mais le message la portait, la tirant en avant avec une force très douce, irrésistible. Sur les routes du matin, elle quitta la compagnie de ses frères d'armes, salua le ciel en guise d'adieu, et marcha, sans détour, vers le sud-est, là où l'ombre des contes semblait la guider. Nalu s'en remit à ses visions. Toute la matinée, elle consulta les astres, entra en transe, chercha dans les reflets de l'eau les signes d'un futur à bâtir. Ce fut dans la teinte nacrée prise soudain par son bol que le fil apparut. Une route s'étirait à travers prairies et forêts vers le nord, puis tournait vers les montagnes où, disait-on, la lumière des lunes menait à la vérité. Elle comprit que d'autres portaient le rêve comme elle, et, sans bagage inutile, mit la clé sous la porte de son humble maison, gravissant la colline sous la protection des augures. Quant à Alio, l'enfant, il fit ce que contracte toujours l'appel du cœur candide. Il courut vers l'aventure sans attendre. Il ne prit qu'une miche et une cape, et s'élança dehors alors que le matin peinait à vaincre la blancheur glacée de la nuit. Il savait, d'un instinct plus pur que la raison, où il devait aller, suivre la lisière de la grande forêt sombre, contourner la falaise de sel, et marcher sans crainte vers un destin qu'il ne pouvait nommer. Leur marche dura plusieurs jours, chacun guidé par la résonance intime du rêve, marchant dans le sillage d'une musique qui n'existait que pour eux. Parfois, aux heures françaises de l'aube, alors que le ciel prenait la teinte humide de la perle, tous quatre, séparés par d'immenses distances, levaient les yeux ensemble vers cette même lumière, animés d'un espoir inexplicable. Nul ne savait vraiment pourquoi ils persistaient, sinon que la phrase du songe, chercher la cité tombée du ciel, et sauver le chant des étoiles, vibrait au plus profond d'eux, comme le fil tendu d'une harpe silencieuse. À la frontière du pays bleu, là où la grande rivière découpe les plaines, leurs chemins finirent par se croiser, portés par le hasard ou l'œuvre d'une volonté plus mystérieuse. Plusieurs nuits d'affilée, ils rêvèrent ensemble, partageant le même espace onirique. Une prairie sous un dôme de cristal, les étoiles ruisselant entre les brins d'herbe, et la voix toujours, tissée en notes claires. Lorsqu'enfin, un crépuscule, ils se rencontrèrent vraiment sur le chemin de la passe des vents, cela se fit sans étonnement. Chacun reconnut sans effort les autres, leur démarche, leur regard, le fragment du rêve inscrit sur leurs traits. Élidor, de sa voix douce, commença. La cité cassée, Aurélie, je crois. Les légendes en parlent, mais le chant des étoiles, jamais je n'en ai trouvé trace concrète dans mes lectures. Catherine posa sa main sur la garde de son épée, comme pour s'assurer de la réalité des choses. J'ai vu dans mon rêve la lumière, et sous cette lumière,
une armée d'ombres qui s'abattait en silence. Quelque chose guette ce chant, je le sens. Nalu hocha la tête, ses yeux brillants de lucidité. J'ai vu la cité, ou plutôt son ombre. Il y a un portail quelque part, une porte scellée non loin des montagnes du nord. J'y ai vu les étoiles pleurer. Et Alio, d'une petite voix, acheva. Moi, j'entendais la chanson sans la comprendre. Mais elle me donnait du courage. Et chassait ma peur de la nuit. Pendant un temps, ils restèrent ensemble, muets à contempler la danse du vent sur les herbes hautes. Il jaillissait d'entre eux une certitude étrange. Cette union, forgée par le rêve, tenait d'un serment silencieux. La nuit les surprit, assis autour d'un feu aussi fragile que le pacte silencieux qui les unissait. Les étoiles, telles des perles repliées entre les bras de la nuit, semblaient écouter. Élidor parla longuement du chant des étoiles, de ce que cela signifiait, non comme un son, mais comme une vibration, une harmonie secrète jusque-là partagée entre les mondes. Il évoqua les anciennes croyances. Le chant, disait-on, tenait la nuit à distance, empêchait la lumière de mourir, liait les vivants et les morts, la terre et le ciel. Si le chant disparaît, la nuit s'étendra sans fin, conclut-il sobrement. Nalu s'approcha du feu, tirant de sa besace un objet lustré, une pierre translucide taillée en étoile par sa grand-mère. Ma famille a toujours dit qu'elle venait d'un autre monde, souffla-t-elle. Peut-être est-ce une clé? Peut-être que toi, sage, pourras-tu en percer le mystère, ou toi, guerrière, la protéger si le besoin s'en fait sentir. Quatrain prit la pierre avec une prudence respectueuse, puis la rendit au sage. Demain à l'aube, nous partirons vers les montagnes. Ce portail dont parle Nalu, je l'ai peut-être déjà vu en rêve. Il se trouve à l'endroit le plus inhospitalier, bien sûr. Rien de précieux ne se trouve jamais là où le jour l'éclaire facilement. L'enfant Alio, frissonnant, demanda. Est-ce que, là-bas, est-ce qu'il y aura des monstres? Élidor sourit, posant une main apaisante sur l'épaule menue d'Alio. Peut-être, mais le vrai monstre est souvent la peur. Si tu écoutes le chant, même silencieux, il te protégera, comme il nous guide. Le vent vibra alors, passant à travers les herbes, et tous entendirent, l'espace d'une respiration, une note claire, comme le tintement d'un cristal dans la nuit. Ils dormirent côte à côte, unis par la certitude de l'aventure à venir. La voix du rêve, cette fois, leur parla non plus séparément, mais ensemble. Ils virent la cité d'Aurélie, suspendue dans une lumière bleutée, ses arches brisées, ses tours éventrées. Au centre, tel un cœur le vent hurlait, sifflant entre les dents effilées de montagnes recouvertes de givre, soulevant de la poudreuse épaisse qui leur fouettait le visage à chaque pas. Sur ces terres du nord, rien ne semblait avoir de fin, ni les roches acérées, ni les plaines, ni les tempêtes. Un manteau de glace recouvrait tout, gelant jusqu'au souvenir. La lumière, ténue, filtrait à travers un ciel uniformément gris, rendant chaque mouvement incertain, chaque distance incalculable. Lila avançait en tête, le corps voûté sous le poids de sa cape, son souffle se découpant en nuages éphémères devant elle. Jamais elle n'avait ressenti un froid aussi mordant, un froid vivant qui cherchait à s'infiltrer dans chaque interstice, à trouver sa place sous sa peau. Les autres progressaient derrière elle. Ewan, que l'on aurait cru forgé pour ces territoires tant son pas restait stable, et Maël, dont la détermination s'effritait à mesure que la température chutait. Ils avaient quitté les forêts hospitalières depuis des jours maintenant, sans autre compagnie que la sensation persistante d'être observés, la nature semblant jouer avec eux comme un enfant cruel. Parfois, le vent portait des sons si semblables à des voix qu'ils s'arrêtaient pour écouter, s'attendant à voir surgir une créature ou un autre voyageur. Mais il n'y avait que la solitude, les échos d'eux-mêmes leur répondant dans cette immensité infertile. Ils cheminaient sur une crête, luttant contre une rafale particulièrement violente, lorsqu'ils comprirent que les montagnes elles-mêmes leur tendaient un piège. La roche semblait s'animer, se tordant pour former des silhouettes familières. D'abord, ce ne fut qu'un jeu d'ombre et de lumière,
des contours parentaux, des mains tendues, des visages oubliés. Mais avec la fatigue et l'effort, leurs esprits altérés commencèrent à s'y perdre. Lila, fronçant les sourcils, distinguait à présent la haute stature de son père, debout sur une arête quelques mètres plus loin. Il la regardait avec ce mélange de fierté et d'attente qu'il avait en marqué enfant. Elle s'arrêta net. Derrière elle, Maël marmonnait, harcelé par une vision que lui seul semblait percevoir. La montagne déroulait devant eux leurs plus sombres souvenirs, ou peut-être, songeait Lila, leur peur recroquevillée au fond de leur être. Ils tentaient de lutter contre l'illusion, mais la frontière entre le réel et l'imaginaire se dissolvait si aisément dans ce désert de blancheur. Ewan sentit son souffle s'accélérer tandis qu'il voyait poindre une silhouette famélique de l'autre côté d'un gouffre, le reflet de sa sœur disparue, celle qu'il n'avait pu sauver, l'appelant, les bras ouverts. Une tristesse insidieuse se logea dans sa poitrine. Était-ce seulement le froid ou l'emprise d'un passé qu'il croyait avoir laissé derrière lui? Chaque pas devenait un effort titanesque, non seulement contre la neige profonde, mais contre ces visions qui attiraient, tentaient. Maël, d'ordinaire sûr de lui, s'arrêta en plein milieu d'un col balayé par le vent. Devant lui, surgissant d'un pic brisé, sa propre voix résonnait, moqueuse, « Tu n'y arriveras jamais. Tu n'es pas assez fort. Tu n'as jamais été assez fort. Regarde où tu nous as menés. » Ses genoux fléchirent, ses bras s'enroulèrent autour de son torse. Lila s'approcha, posant sa main sur son épaule, mais il la sentit à peine, comme si elle n'était elle-même qu'une illusion entre mille autres. « Maël, avance, ordonna-t-elle doucement. Ce n'est pas réel. » Il leva vers elle des yeux emplis de crainte. Et si c'était vrai, si tout ça était notre châtiment, il ne trouva pas la force de finir sa phrase. Lila observa les reliefs qui s'agitaient autour d'eux, les formes fuyantes et tentatrices qui cherchaient à s'imposer dans leurs esprits. Elle sentit la morsure profonde de la solitude et de l'incertitude. Pourtant, elle savait qu'il fallait avancer. Elle inspira longuement, cherchant à se souvenir de quelque chose de doux, d'un geste maternel, d'une lumière chaude. Le vent siffla, la ramenant à l'instant présent. Elle prit la main de Maël dans la sienne, fermement. « Nous allons traverser. Les montagnes veulent nous faire peur, nous détourner de notre route. Mais nous savons qui nous sommes. Tu le sais, toi aussi. » Ewan tourna un visage grave vers eux. Il avait repris la marche sans rien dire, ses yeux sombres veillaient à ne pas rencontrer ceux de sa sœur imaginaire. Il concentra toute sa pensée sur la sensation de la corde rugueuse de son sac, scellant ainsi la frontière du tangible. Le givre craquait sous leurs pas, rythmé par leur respiration hachée. Ils se soutinrent les uns les autres, partageant le peu de chaleur qu'ils pouvaient recueillir. La tempête redoublait de violence, avalant la moindre parole non criée. Au fil des jours, la blancheur devint oppressante, effaçant tout repère. Aucun arbre, aucun rocher identifiable, seulement des vagues de neige et le sentiment d'éternité, comme si le monde s'était réduit à un unique battement de cœur, immense et gelé. Parfois, ils étaient saisis d'un vertige étrange, persuadés qu'ils avançaient sur place, que les montagnes reculaient à mesure qu'ils s'en approchaient. La fatigue prêtait vie à tout ce qu'ils croisaient. Un bloc de glace se faisait créature tapis, la brume devenait manteau d'un spectre. Un matin, à l'aube d'encre, alors qu'ils tentaient de boire une eau devenue presque solide, ils furent encerclés par des voix murmurantes, venues de nulle part et de partout. Si Lila fermait les yeux, elle aurait juré sentir une main invisible effleurer ses cheveux. La peur, cette compagne indésirable, se fit plus tenace encore. Il fallait pourtant continuer. Elle inspira le froid, le laissa pénétrer ses poumons, jusqu'à ce qu'il chasse la terreur. Autour d'eux, des visages se détachaient dans la glace, palimpsestes d'anciens regrets, de promesses rompues, de souvenirs inachevés. Ils atteignirent un vallon encaissé, où la neige montait jusqu'aux genoux. Là, le silence était si épais qu'ils n'osaient plus parler. Dans ce repli de glace,
chacun fut rapidement confronté à la plus coriace de ses illusions. Lila, solitaire, distingua l'apparition de sa mère, douce et fragile comme la buée sur la vitre d'une enfance disparue. La femme lui ouvrait les bras, son sourire transperçait la tempête, promettant le réconfort, l'abandon de la lutte. Mais Lila savait que céder, même un instant, ce serait s'arrêter et ne plus jamais repartir. La vision grandit, emplissant sa tête de souvenirs heureux et bientôt d'envie de s'y réfugier. Elle trembla, non de froid cette fois, mais d'une envie incontrôlable de lâcher prise. À 2 pas, Maël, à genoux, fixait une ombre qui dansait sur la neige. La silhouette d'un frère qu'il avait enchéri, dont la disparition avait laissé un gouffre en lui. Ewan, stoïque, contemplait le vide devant lui. Puis brusquement, il hurla, brisant le silence comme une étendue de glace cédant sous le poids. « Non, ce n'est pas toi. Tu n'es pas là. » Sa voix résonna, s'enroulant autour d'eux, secouant plus que la bourrasque elle-même les mirages fragiles qui menaçaient de les engloutir. Les illusions frémirent, ondulèrent, puis, sous le cri d'Ewan, commencèrent à se fissurer. Lila, saisissant cette occasion, serra les poings, ferma les yeux et tourna le dos à l'apparition maternelle. Elle sentit comme une brûlure la tentation de se retourner, mais elle persista, animée par un feu intérieur plus fort que la mort. À voix basse, elle se murmura. « Je ne suis pas prisonnière de mes souvenirs. » Près d'elle, Maël tomba en larmes, incapable de résister à l'étreinte de celle qui n'était plus, luttant contre l'évidence du vide. Ewan lui posa une main ferme sur l'épaule. « Ce que tu vois n'est pas réel. Ce n'est qu'une part de toi, ce n'est pas ta faute. Laisse passer, Maël. Laisse partir. » Les mots d'Ewan ne s'envolèrent pas dans le vent, ils restèrent, lourds, accrochés aux épaules de Maël, qui se redressa lentement, essuya ses yeux, accepta la fugacité de cette vision. Il souffla longuement, accueillant la caresse froide sur sa joue comme une preuve, la seule preuve tangible qu'il était encore vivant. Dans ce vallon, ils comprirent que leur force ne résidait pas dans la résistance, mais dans la reconnaissance de ce qui était illusoire, dans la volonté de marcher malgré la tentation du refuge, fût-il trompeur. Le soleil resta caché derrière son manteau de nuages, refusant la lumière, mais une clarté nouvelle s'était installée en chacun d'eux. Ils repartirent, les épaules redressées, affrontant les bourrasques avec une assurance nouvelle. Le paysage se métamorphosait. De nouvelles formes surgissaient à l'horizon, l'heure au avertissement, ils ne purent le dire. Alors qu'il longeait une crête courbe, le sol se déroba soudain sous les pieds de Lila. Elle tomba à genoux, sentant la glace craquer, s'enfoncer. Elle se figea, concentrée sur sa respiration, cherchant à séparer la réalité de l'illusion. Ewan, Maël, le sol. Il bouge. Ewan s'approcha, s'agenouilla à côté d'elle, tâta le sol de sa main gantée. La glace vibrait, mais elle ne semblait pas céder davantage. Autour d'eux, la montagne s'ouvrait, découvrait en son sein obscur une crevasse béante. Mais cette nuit de glace était une invitation, une promesse de chute, ou une menace d'engloutissement dans le néant. Ils durent faire demi-tour, trouvant un passage moins dangereux. Mais chaque détour creusait leur fatigue, et chaque détour rallongeait leur contact avec ces terres spirituelles où les peurs et les désirs prenaient cher. Le froid sin-fil caravansérail du dernier soir semblait déjà loin derrière eux. L'aube les avait surpris marchant dans une lumière dorée, les dunes vibrantes d'un silence épais. Sous leurs pas crissaient des grains de sable comme 1000 aiguilles. Amara guidait le groupe, scrutant l'horizon incertain, cherchant le point où la lumière se pliait, se brisait sur une ligne trouble. Là-bas, semblait-il, le désert se refermait sur quelque chose d'indéchiffrable. Et pourtant, ils avançaient, rivés à la promesse de percer les mystères d'un monde qu'ils ne comprenaient pas encore. Le soleil montait, frappant leur peau jusqu'au vertige. Aucun d'eux ne parlait, préférant réserver leur souffle précieux et leur maigre réserve d'énergie. Ils progressaient entre les monticules de sable,
guidés par l'instinct d'Amara, par de rares repères, traces de caravaniers disparus. Mais soudain, devant eux, surgit une ombre. Pas celle, banale, d'un rocher ou d'un arbuste asséché, mais une zone d'obscurité dense flottant entre le sol et l'air, comme une déchirure immobile dans la lumière. Ravi s'arrêta net, tirant sur la manche d'Amara. Son regard oscillait entre fascination et peur. Ils étaient tous là, réunis au seuil de cet espace impossible, où la chaleur même semblait absorber les couleurs alentour. Lorsque le vent s'écarta, le voile d'ombre se dissipa, révélant le début d'un couloir sinueux fait de sable aggloméré, mou et changeant, dont les parois bruissaient comme une respiration discrète. Ils se regardèrent, l'un après l'autre. Personne n'osa rompre le silence, mais tous comprirent que le chemin ne faisait que commencer. Alors, le premier pas se fit, timide, porté par la confiance ténue de ceux qui pressentent que reculer n'est plus possible. Le couloir s'enfonçait dans le creux d'une dune, se resserrant au fur et à mesure qu'ils progressaient. Derrière eux, le désert s'effaçait, avalé par un rideau de grains tourbillonnants. Ils sentirent déjà l'ampleur de la promesse qui s'étendait devant eux, le labyrinthe des ombres. Ici, les marches étaient molles, le sol cédant parfois sous le poids, obligeant chacun à tendre la main à son voisin pour ne pas perdre l'équilibre. Le silence, d'abord apaisant, devint peu à peu pesant. D'étranges murmures s'insinuaient dans les courants d'air, des voix semblant venir de loin, portées par un passé lointain. Les ombres qui tapissaient les murs ne se contentaient plus de fuir la lumière. Elles les suivaient, ondulaient derrière eux, jouaient à décerner les formes de visages oubliés. « Vous entendez » chuchota Youssouf en s'arrêtant, le souffle court. Tous tendaient l'oreille, attentive. Dans la pénombre du passage, ils perçurent une mélodie, quelque chose comme la traînée d'une ancienne chanson, chuchotée à l'oreille de la nuit, ou peut-être un souvenir trop vieux pour être nommé. Anna frissonna, serrant contre elle la main que lui tendait sa sœur. Les ombres leur chuchotaient à tous des choses différentes, mais si proches qu'elles semblaient venir d'eux-mêmes. Le couloir s'ouvrit soudain sur une salle plus vaste, une clairière dans le ventre du labyrinthe, où la lumière perçait à travers un dôme de sable instable. Là, ils prirent un moment pour s'asseoir, leur souffle court, tandis que le vent dehors battait contre les murs, donnant la sensation d'un abri fragile au milieu d'un ouragan. C'est alors que les ombres se firent plus pressantes. Galeb, le doyen, sentit peser sur lui le poids d'anciens regrets. Dans la vibration de la lumière, il aperçut la silhouette d'un frère disparu dans une guerre dont il ne parlait plus. Le visage de l'ombre se fendit d'un sourire douloureux, et Galeb détourna les yeux, luttant contre l'envie de répondre à ce fantôme. Chacun de leur côté, les membres du groupe semblaient soudain isolés dans leurs propres réflexions, accaparés par les voix intimes et les peurs des ombres. Amara sentit la panique fourmiller dans sa gorge. Les parois se rapprochaient, murmurant « Tu les mènes à leur perte, tu n'es pas prête pour ce fardeau ». Ravi, lui, revivait la fuite de sa maison, le souvenir d'un père distant, d'un adieu bâclé, amplifié par la rumeur du labyrinthe. Anna croyait entendre sa mère l'appeler de loin, une voix tendre mais brisée venue du passé. Dehors, le vent soufflait plus fort. Les ombres, en leur sein, se faisaient insistantes. La voix d'Amara, bien qu'à peine plus qu'un souffle, rompit enfin le charme. « Nous sommes venus ensemble, nous sommes ici ensemble. » Ces mots traversèrent la pièce comme une lumière vacillante, ramenant un à un les regards perdus. Lentement, ils sortirent de leur torpeur, posant sur le cercle de leurs compagnons des yeux qui reprenaient vie. Un bref fracas, comme un grondement, fit vibrer les murs. Ils comprirent alors que le labyrinthe ne leur dévoilerait son secret que s'ils avançaient unis. Debout, ils reconstituèrent le cercle, paume contre paume, talonnant le sol de leurs pas synchrones. Le couloir suivant se dévoila devant eux, s'ouvrant comme la promesse d'un nouveau commencement. Ils s'y engagèrent ensemble, plus soudés qu'avant. Mais ce n'était qu'un début. À chaque tournant du labyrinthe, les ombres semblaient redoubler de malice. Parfois,
une silhouette surgissait devant eux, mimant l'un des leurs et tentant de semer la confusion. Les parois se tordaient, les couloirs échangeaient leur place, et les marqueurs qu'ils déposaient pour retrouver leur chemin disparaissaient, avalés par la mouvance du sol. Nombre de fois, ils durent s'arrêter, compter les membres du groupe, s'assurer qu'aucun ne manquait à l'appel. Les ombres murmuraient toujours, cherchant la faille. Au détour d'un passage, Anna, séparée du groupe le temps d'un battement, faillit céder à la tentation de suivre une voie familière. Mais, fidèle à la chaleur du cercle, elle serra les dents et fit demi-tour, rejointe aussitôt par les bras rassurants d'Amara. Au fil des heures, ou des minutes, le temps ayant perdu toute logique ici, la fatigue menaçait de briser leur unité. Les réserves d'eau chancelaient. La lumière du dôme se faisait rare, les ombres souvent plus épaisses. Mais, à chaque incursion de doute, un geste, une parole, un rire timide venait rappeler qu'ils n'étaient pas seuls. Ensemble, ils apprenaient à déjouer les illusions du lieu, à reconnaître chaque murmure pour ce qu'il était, une mémoire travestie, une peur à apprivoiser. Ce fut Youssouf, un jour ou un instant, qu'importe, qui se laissa emporter par une colère froide, alimentée par la voix d'ombre d'un vieil ennemi disparu. À cet instant précis, le labyrinthe sembla basculer. Les couloirs se resserrèrent, emprisonnant le groupe, isolant Youssouf dans une bulle de poussière où les murs reflétaient ses cris. Mais Tamara n'attendit pas. D'un pas sûr, elle traversa la frontière mouvante, tendit la main à son ami. « Ce n'est pas réel, c'est passé, laisse-moi t'aider. » La main d'Amara était chaude, solide, ancrée dans le présent. Lentement, Youssouf sentit la fureur refluer, le bruit s'apaiser. Autour de lui, les murs pâlirent, les ombres reculèrent. Le groupe tout entier, autour de lui, scella ce pacte silencieux. Quelle que soit la ruse du labyrinthe, il ne laisserait personne derrière. D'autres pièges les attendirent. Parfois une bifurcation apparaissait, les incitant à choisir des routes différentes. Chaque fois, l'un d'eux se rappelait l'importance de la confiance, de la parole donnée, nous resterons ensemble. Toujours. Les ombres alors s'agitaient, frustrées. Le sable grésillait comme un serpent sous la lune, mais leur résolution ne faiblissait pas. La nuit, si tant est qu'elle pouvait tomber dans le tumulte du labyrinthe, portait un parfum de jasmin, le souvenir d'un foyer ancien. Là, autour d'un feu de fortune, les voyageurs partageaient leurs souvenirs, confrontaient les mirages distillés par la mémoire, nommaient à voix haute leurs craintes pour les priver de leur force. Les ombres, tapies alentour, semblaient écouter, mais plus elles en apprenaient, moins elles parvenaient à insinuer la discorde. Parfois, un couloir s'ouvrait sur un jardin fugace, comme un mirage de feuillage luxuriant où une brise douce leur caressait le visage. Quelques instants, ils goûtaient à la paix, à l'idée d'une sortie possible. Mais à chaque fois, le mirage s'effaçait, remplacé par les parois mobiles du labyrinthe, redevenues austères. Il fallut un matin de lucidité totale pour qu'ils découvrent que c'était dans leur union, leur capacité à se voir tels qu'ils étaient, qu'ils pouvaient influencer le labyrinthe. Lorsque la main d'Amara effleura celle de Ravi, une brèche s'ouvrit dans la paroi, laissant filtrer un mince rayon d'or. Quand Anna, murmurant un secret trop longtemps enfoui à l'oreille de Youssouf, osa embrasser sa propre faille, le sable devant eux se solidifia, leur offrant un passage. Chaque fois qu'ils partageaient une douleur ou un espoir, c'est le labyrinthe lui-même qui leur rendait la clé du prochain passage. Il y eut également des épreuves où il leur fallut taire la peur. À un tournant, le chemin se referma lentement devant eux, menaçant de les séparer. Mais, au prix d'un effort collectif, ils avancèrent main dans la main, refusant obstinément de lâcher prise, même lorsque le sable semblait aspirer leurs jambes. Le labyrinthe les observa longtemps avant de céder, une porte s'ouvrant vers la lumière. Et puis, alors que la fatigue les mordait, alors qu'ils pensaient ne plus pouvoir avancer, la rumeur courut dans les couloirs. Les ombres elles-mêmes se déchiraient, découvrant que leur force diminuait à mesure que croissait la confiance du groupe.
Les silhouettes qui avaient incarné là les feuilles craquaient sous leurs pas, portés par le souffle froid d'un vent ancien. À mesure qu'ils progressaient, les arbres, plus distants, cédaient la place à de hauts piliers moirés, entrelacés de fils d'argent. Au loin, la lueur bleutée persistait, dansante. L'atmosphère, saturée d'un parfum musqué de racines profondes, semblait vibrer d'une présence invisible. Lysandre, en tête, sentait son cœur battre au rythme de cette terre imprégnée de mystère. Ses compagnons avançaient sans un mot, portés par la même gravité silencieuse. Ils dépassèrent une arche naturelle formée par deux pierres dressées, comme si la forêt elle-même voulait marquer la frontière. Soudain, le sol devint parfaitement lisse, presque lumineux. Au centre de la clairière, formé de 12 monolithes coiffés de mousse phosphorescente, le cercle des anciens se révéla à eux. Les pierres irradiaient d'une pâle lumière, oscillant entre le bleu glacial et l'or chaud. L'air vibrait, épais d'une énergie qui touchait à la fois la peau et l'âme. À peine eurent-ils pénétré dans la clairière, la lumière se condensa devant eux. Des formes fantomatiques émergèrent du néant, filigranes de lumière ourlée d'une soie irréelle. Ils étaient grands, voûtés par le poids du temps, mais droits d'une dignité sacrée. Leurs traits étaient humains, mais chaque détail semblait sculpté dans les terres. Les yeux, clairs comme l'aube, observaient sans ciller. Leurs mains fines auraient pu dessiner le sillage d'une étoile. Les héros restèrent immobiles. Les anciens demeurèrent silencieux, comme s'ils attendaient que l'écho du monde s'apaise. Ce fut Lysandre qui, le premier, osa lever la voix, si bas que c'était à peine plus qu'un souffle. « Nous sommes venus, comme la prophétie l'annonçait. » L'un des anciens s'inclina, son corps tout entier vibrant de lueur. Lorsqu'il parla, sa voix résonna directement dans leurs esprits, tel un chant cristallin traversant l'obscurité du temps. Vous portez le fil du destin, voyageurs. Ce lieu, que t'en cherches à nommer ou posséder, n'est pas une destination. La cité des étoiles est un seuil, un passage entre mondes tissé dans la trame du vivant. Ceux qui franchissent le voile ne reviennent jamais tout à fait inchangés. Autour d'eux, la lumière sembla pulser au rythme de ces mots, matérialisant les contours d'une réalité plus vaste que toute compréhension humaine. Lysandre sentit une émotion nouvelle s'installer en lui, mélange d'effroi et de fascination. La cité n'était pas qu'un refuge ni un trésor, mais la possibilité d'une transformation. Un second esprit, plus frêle mais dont la voix portait la douceur du crépuscule, s'avança tout près de Myrrine. Ceux qui cherchent à entrer doivent offrir ce qu'ils tiennent pour le plus précieux. La porte ne s'ouvre qu'avec ce don. C'est la vieille loi des mondes reliés. L'ensemble du cercle semblait tournoyer, chaque ancien harmonisant sa lumière à celle des autres. Kyriel, d'un geste confus, saisit la main d'Éhéno, cherchant dans le contact la certitude du moment. Éhéno, dont les traits portaient la gravité du doute, s'efforça de parler malgré le tremblement de sa voix. Comment savoir ce qu'il faut offrir, si chaque cœur est divisé entre tant de choses? Un murmure parcourut les anciens, pareil à un souffle de vent dans les blés. « Écoutez votre silence intérieur, » répondit l'aîné du cercle, car ce que vous offrez dicte non simplement l'ouverture du passage, mais la déliaison de votre propre histoire. S'offrir, c'est se reconnaître. Leurs regards se posèrent sur Isolde, la guérisseuse, dont le collier de perles d'ambre irradiait doucement. Elle sentit se lever en elle une tempête, tant de souvenirs, de douleurs chuchotées à demi-voix, d'espérances muettes. Quel était son trésor véritable? Était-ce ce collier hérité de sa mère? Était-ce la certitude silencieuse de l'avoir sauvée, un soir d'orage? Son regard se troubla, et elle s'écarta d'un pas, à la recherche de réponses ancrées dans la terre. Dans la lumière atténuée, le plus jeune des anciens, un visage lisse, à la bouche ourlée d'un sourire étrange, se tourna vers Kyriel. Ton verdote précède, enfant teleur de songs. Viendras-tu jusqu'à la cité si tu renonces à ce qui t'anime chaque nuit? Le silence s'étendit, vaste, résonnant à travers l'espace et le temps.
Kyriel songea à ses rêves, à tous ses espoirs cultivés pour autrui, à la chaleur qui persistait lorsqu'il donnait chaudement à ceux qu'il aimait. Était-ce cela, ce qu'il devait offrir? Pouvait-il abandonner cette capacité à transformer la peur et la solitude des autres en visions consolantes? Kyriel sentit sa gorge se serrer, sa respiration raccourcie par la simple idée de se dépouiller de sa magie première. Les anciens n'avaient rien d'hostile, mais la vérité de leur présence avait la force d'un miroir aux contours acérés. Chacun des héros, dans l'ombre fragile de leurs pensées, fouillait lentement, douloureusement, à la recherche du don exigé. Lissandre sentit la main de Myrrina afleurer la siena. Quand il croisa son regard, il n'y lut ni crainte ni hésitation, mais simplement cette lumière de résolution qu'il avait tant de fois portée sur les sentiers les plus périlleux. Elle était la source de son propre courage. Le temps dans le cercle sembla se dilater, confondant passé et avenir jusqu'à l'orée d'un même battement de cœur. Les anciens patientaient, vastes, leurs contours vibrants, comme si toute la nuit dépendait de l'offrande à venir. Lysandre fut le premier à s'avancer. Il pencha la tête, posant la main sur la garde de son épée, celle qu'il avait accompagnée depuis l'aube de son exil. Il se rappelait, enfant, la promesse faite à son aïeul de protéger la mémoire de leurs lointains ancêtres. L'épée n'était pas qu'une arme, c'était la somme de son histoire, le poids de sa fidélité et le berceau de sa destinée. Un instant, il hésita, sentant la présence impalpable de tous ceux qu'il avait aimé glisser dans l'air nocturne. Puis il leva les yeux vers l'ancien le plus proche. « Mon passé, mes serments tenus, tout est contenu ici. Si je dois traverser, je laisse derrière moi la certitude de qui j'étais. » L'esprit fit un geste lent, et la lame devint translucide, puis s'effaça dans une pluie de lumière. Lysandre sentit une part de lui-même se détacher, douloureuse puis soudainement légère, et vacilla, empli d'une fatigue fiévreuse. À peine Lysandre s'était-il retiré que Myrrine s'approcha à son tour. Son trésor n'était pas palpable, les mots, la voix. Elle était la conteuse, la mémoire vivante du groupe, celle qui rappelait à chacun sa valeur profonde par l'art d'un récit ou le son doux d'une chanson. Elle comprit, soudain, qu'elle devrait renoncer à raconter autre chose qu'un simple murmure, qu'au-delà du passage, son silence serait total. Elle s'inclina devant les anciens, inspirant profondément. « Ma parole. Je laisse la force des histoires. J'emporte en moi le silence, afin que la lumière me donne un autre chant. » La lumière effleura ses lèvres. La voix de Myrrine cessa, sans douleur mais avec une gravité irrévocable. Elle recula, la gorge sèche, les yeux brillants, encore traversés par l'ombre de ses légendes. Et Henno, jusque-là silencieux, s'avança à son tour, et, d'une voix à peine audible, il prononça « J'offre ma peur ». Il matérialisa devant lui une pierre lisse, ramassée lors de leur premier voyage ensemble. Cette pierre avait servi d'encre, son rappel de la terre ferme à chaque vacillement. La peur, fidèle compagne, l'avait guidé à ne jamais se sentir tout à fait chez lui. En la posant à terre, il sentit un frisson s'emparer de ses membres, comme si le vent le traversait enfin sans heurts. Kyriel hésita, puis se glissa dans la lumière, le regard fixé aux pieds des anciens. Il chercha au fond de lui ce qui vibrerait encore s'il devait s'en séparer. Son rêve fondateur était la capacité de consoler les autres, de métamorphoser la nuit en un abri, mais au fond de lui, il savait que rien ne durait ni ne se reconstituait sans risque. C'était là, au centre, qu'il trouva l'offrande, son propre besoin d'être essentiel aux autres. La lumière absorba son doute comme une vague, et Kyriel sentit son cœur reculer, s'ouvrant à la vulnérabilité pure. Devenir un simple témoin du monde, sans plus l'influencer. Enfin, Isolde s'avança, tenant entre ses doigts le collier d'ambre qu'elle n'avait jamais quitté. Elle pensa à toutes les guérisons, aux chagrins apaisés, à la force silencieuse de la lignée qui vibrait encore dans ses perles chaudes. Mais, avant tout, elle pensa à son désir de sauver, à la volonté de réparer le monde contre vent et marée.
Alors, d'un geste ferme, elle défit le collier et le déposa dans la lumière. Le cercle des anciens vibra, les monolithes chantant en sourdine, un écho grave des puits retentissant à travers la clairière. Les esprits, pâles brûlures dans la nuit, inclinèrent la tête de concert. Ainsi le passage est ouvert. Au centre du cercle, la lumière se condensa, sinuant dans l'air, dessinant une arche faite de fils d'or et d'argent. Un souffle retentit, emportant, dans un seul déplacement d'air, la peur, le doute et la nostalgie. Derrière l'arche, la brume s'écarta, dévoilant des escaliers de pierre plongés dans l'obscurité étoilée. Les héros, un à un, s'avancèrent, chacun étreint par la perte singulière qui l'avait purifié. Lysandre sentit le vide là où reposait son courage armé. Myrrine s'effleura les lèvres, orpheline de leur chant, et Héno découvrit un silence apaisant, comme si plus rien ne pouvait le fragiliser. Kyriel sentit les larmes glisser sur sa joue. Acceptant ça enfin, le voile s'était levé, dissipant la brume d'illusion et le poids du silence. Au-delà, la portée du ciel s'ouvrait sans fin, bleus profonds zébrés de nuées dorées et d'aurores mouvantes, alors qu'un vent froid, chargé d'étoiles, s'insinuait jusque dans la moelle des voyageurs. Les pieds des Rohan heurtaient un sol translucide, entre roche et transparence, pavé large taillé de gemmes pâles dont le cœur battait doucement sous chaque pas, comme si la cité elle-même respirait. Ils s'arrêtèrent, soufflés par l'immensité. Devant eux, la cité des étoiles perdues se dévoilait, suspendue en équilibre incertain à la lisière du monde réel et de la mémoire. Des tours élancées, drapées de lumière, se dressaient en arches et spirales, couronnant l'espace d'une couronne miroitante. Chaque dôme, chaque passerelle semblait taillée d'un cristal si pur qu'il absorbait l'indigo du ciel et le redevait en milliers de teintes irisées. Rien ne s'opposait à la clarté. Tout vibrait, rayonnait, réfléchissant jusqu'au secret de la nuit. Autour d'eux, le vent s'emparait de fragments de brillance, les tissant en capes éphémères. L'air lui-même semblait plus léger, saturé d'électricité douce et de parfums inconnus. Un mélange de musc diaphane et de pétales que la mémoire des Rohan n'arrivait pas à nommer. Au loin, la rumeur d'un fleuve de lumière chantait doucement, et chaque souffle semblait caresser quelques cordes muettes, quelques mémoires à la surface de la conscience. Leurs regards s'accrochèrent au centre de la cité, là où une immense salle circulaire s'élevait, bras ouverts vers le ciel. Ombra, la magicienne à la peau d'ombre, frissonna. « C'est là !» souffla Théel, sa voix fragile, le fragment du chant des origines. Ses doigts se serrèrent sur la main de Lyra, dont les yeux d'ambre reflétaient mille éclats stellaires. La jeune messagère, muette d'admiration, suivie d'un pas lent, chacun de ses gestes traçant un sillage d'émerveillement. Ils avancèrent, sidérés, comme retenus par la peur de dissiper le miracle d'un simple soupir. À mesure qu'ils pénétraient l'espace monumental, des marches souples, sculptées dans le verre lisse, s'illuminèrent au contact de leurs pieds. Entre les colonnes déliées, de hautes silhouettes se profilaient, gardiennes silencieuses en armure miroitante, figures longilignes dont les casques portaient la courbe d'une lune ou l'éclat d'une aube nouvelle. Elles ne bougeaient pas, mais l'air vibrait autour d'elles d'une énergie à la fois paisible et redoutable, comme si chaque être ici savait la fin de toutes les histoires et les protégeait des survenances du chaos. À travers une enfilade d'arches, la splendeur continuait de grandir. Par endroits, l'architecture se brisait pour mieux se recomposer, et l'on voyait, sous les dalles, le jeu des veines cristallines, chemin de lumière courant tout le long de la cité, palpitant au rythme indéchiffrable de quelques chœurs anciens. Des jardins suspendus s'étendaient au-dessus du vide, leurs fleurs impossibles, étoilées de phosphorescence, tissaient ponts et tapis d'un bleu profond. Une brise charriait parfois des notes, comme le tintement de verre au lointain, la réminiscence de chants que nul mortel ne pouvait tout à fait percevoir. Héroan s'arrêta, envoûté. Il s'approcha d'un bassin d'eau limpide. Au lieu de son reflet, il vit un passé qu'il ne connaissait pas, des peuples disparus traversant la cité, vêtus de soie diaphane, portant des offrandes de lumière. Parfois, leur image s'effaçait à l'approche d'une brume,
et Héroan entreapercevait alors la splendeur de comètes glissant entre les tours, des oiseaux d'argent traversant la muraille d'une paix immémoriale. Ombra glissa à ses côtés. Il ne demande rien que le silence. Le passé parle ici, et seuls ceux qui marchent sans bruit peuvent l'entendre. Il la vit sourire, comme une enfant posant les mains sur une relique de rêve. Sens-tu comme la cité chante sous nos pas? Lyra, quant à elle, se pencha au-dessus du sol translucide. Sous ses sandales, elle crut voir des galaxies miniatures, tourbillons de lumière enfermés dans les racines de la ville. Son cœur s'ouvrit tout grand à cette vision, et elle comprit qu'un fragment de vérité affleurait. Elle et ses compagnons n'étaient pas ici pour eux seuls, mais portaient en eux tous ceux qui, jadis, avaient rêvé d'atteindre pareil prodige. Frayant lentement leur chemin entre les salles où les échos portaient la mémoire des voix perdues, ils finirent par atteindre le cœur de la cité, une vaste rotonde dont les murs étaient faits de prismes vivants. Le plafond, loin là-haut, n'existait plus. Le ciel pur le remplaçait, traversé d'étoiles fugaces qui s'allumaient et s'éteignaient, comme si la grandeur de la cité puisait directement à la source du cosmos. L'air y était d'une pureté cristalline, et chaque respiration emplissait quiconque d'une clarté ardente, presque douloureuse dans sa beauté. Au centre, posé sur un piédestal aussi vaste qu'un autel, se trouvait la raison de leur quête, le fragment du chant des origines. C'était une sphère d'un éclat tel que le regard ne pouvait s'y attarder. Elle semblait changer constamment de texture, tantôt lisse et pleine, tantôt fendue de failles où s'éveillait et mourait des éclats d'innombrables couleurs. En son sein, nimbé par un chœur d'harmonie silencieuse, vibrait le mystère même de la création. Autour de l'œuvre, d'autres silhouettes attendaient, silencieuses, visages effacés par le passage du temps, toutes jeunes et toutes anciennes. Elles formaient un cercle, veillaient, priaient peut-être, les mains jointes en offrande de paix. Leur chant, imperceptible à l'oreille, traversait pourtant le cœur de ceux qui s'approchaient. Héroan sentit la force de 1000 générations défiler en lui, chaque élan, chaque douleur, chaque rêve avorté l'emplir et le déborder à la fois. Il chancela, saisi par l'intensité des résonances soudain ravivées dans sa mémoire. Il tendit la main, hésitant, tandis qu'Ombra murmurait des mots oubliés, une litanie secrète, pareille au vent qui caresse la lumière d'une aurore. À cet instant, l'énergie du fragment pulsa, diffuse, embrassant tout l'espace. Ils furent projetés ensemble dans l'histoire cachée de la cité. Des images affluèrent, l'édification des tours, portée par des peuples venus des confins du rêve. La rencontre de savants funambules cheminant entre surface et éther, construisant ponts et arches pour relier la terre aux étoiles. Ombra vit les premiers gardiens, leurs armures gravées de constellations, jurer fidélité à la protection du secret. Lyra entendit la voix d'une enfant d'autrefois réciter des poèmes au cœur d'un jardin, chaque vers sculptant une fleur de plus à la mémoire collective de la cité. Puis il y eut la dépossession. Un poids immense s'abattit sur Héroan. Il ressentit tout à coup la douleur d'un exil, la solitude de ceux qui ont tout perdu. Les étoiles tombèrent du ciel au temps du grand silence, furent recueillies ici, offertes aux fragments pour que jamais ne s'égare la musique. Il comprit alors que chaque visiteur qui traversait la cité, chaque souffle de vent, chaque larme versée au sommet d'une tour, continuait d'alimenter le chant. La cité vivait par la mémoire des disparus, l'espérance des voyageurs et le silence bienveillant des murs de cristal. Quand l'éblouissement se dissipa, ils étaient là, humidifiés de larmes sans cause, épuisés et ravis. Ombra s'avança, main posée sur l'autel. Autour d'elle, la clarté ondulait, tissant arabesques et rainures, filigrane de lumière ciselant son visage grave. Sa voix, plus profonde que jamais, s'adressa au fragment. Nous sommes venus en quête de mémoire, de sens et de pardon. Permets-nous de te connaître, poussière des âges, oreille des mondes rêvés. Le fragment répondit par une pulsation plus vive encore, et il émana de lui une mélodie sans son, un chant que l'âme seule décryptait, où chaque note évoquait la pluie sur les premiers toits de la ville, le rire ancien d'enfants jouant dans les couloirs infinis, l'attente d'un monde meilleur.
Lyra ferma les yeux, serrant les doigts de ses compagnons. Elle sentit le temps plier autour d'eux, comme si un souffle léger effaçait toute peur. Il n'y eut aucun geste, nulle parole. Mais, à cet instant précis, tous comprirent. La cité ne retenait pas le passé, elle apprenait à le transmettre, à l'offrir non comme un fardeau mais comme une promesse. Chacun pouvait y déposer quelque chose de soi, un fragment de rêve, une note de regret, et repartir plus léger, enrichi d'une étoile nouvelle. Dehors, le ciel s'embrasait d'une aurore sans nom. Les gardiennes d'argent, jusque-là insensibles, s'inclinèrent légèrement, comme pour saluer le passage d'âmes ayant trouvé la voie vers la lumière. Des oiseaux de verre prirent alors leur envol, zébrant l'espace de traînées colorées qui s'effilochaient en pluie d'étincelles. Héroan, Ombra et Lyra franchirent le seuil de la rotonde. Leur corps baigné dans un éclat renouvelé, ils sentaient le poids de la fatigue mais aussi, plus profondément, une paix inédite. Leur errance dans la cité reprit, mais leur regard avait changé. À présent, dans chaque cristal, ils devinaient le visage d'un rêve éteint. Dans chaque arc, l'élan d'une main qui avait bâti pour l'avenir. Ombra recueillit dans sa paume l'eau d'une fontaine. Elle y vit son passé, ses failles, mais aussi la force d'avoir continué à marcher. Lyra découvrit, au détour d'une terrasse surplombant la lumière du matin, s'étirait à peine sur la clairière sacrée quand le sol frémit, annonçant la venue de ce qui n'avait pas de visage. Les arbres soufflaient leurs lamentations et le vent ramenait les échos d'anciens serments oubliés. Les gardiens du fragment étaient là, immobiles, disposés selon un cercle ancien. Au centre, flottait l'éclat liquide de la pierre tant convoitée. Plus qu'un simple joyau, elle avait la texture d'un souvenir illuminé, vibrant du chant du monde. Nul ne parlait, pas même Isandre, la plus hardie d'entre eux. Une tension courait entre leurs mains jointes, une prière muette tissée de peur et d'espoir. L'aube était à peine née que les ténèbres s'étiraient déjà, déversant dans la plaine une armée d'ombres aux contours incertains. Elles avançaient sans bruit, fondant la lumière sur leurs pas. Pourtant, dans leur progression, il y avait un ordre, un dessein démesuré, conquérir ce qui rayonnait. À mesure que les ombres approchaient, le cœur d'Isandre tambourinait. Elle se souvenait des leçons de l'élu disparu. Le fragment ne cède qu'à ceux qui chantent vrai, à ceux qui osent exposer leur âme. Mais la voix d'Isandre s'était longtemps tue, étranglée par la peur de décevoir. Sylvéon, son compagnon d'enfance devenu guerrier du Verbe, était à ses côtés. Il la regarda, ses yeux troublés mêlant courage et nervosité. « La bataille ne sera pas celle que d'autres ont vécue, souffle-t-il, ici, seul le souffle du cœur comptera. » L'ombre atterrit devant eux. Elle n'avait ni bouche ni main, mais elle s'étendait, insidieuse, un millefeuille d'obscurité où flottaient les peurs et les regrets, au reflet d'un hiver sans fin. Un frisson parcourut l'assemblée. D'autres figures arrivèrent. Jadis, ils avaient fait partie du peuple des vivants. Aujourd'hui, ils n'étaient plus qu'une rumeur d'eux-mêmes engloutis par le néant. Un bourdonnement sourd fut le signal, et les ténèbres dansèrent, ondes mouvantes cherchant l'accès aux fragments. Alors, la voix d'Isandre jaillit, imparfaite, tremblante. Ce n'était d'abord qu'un souffle hésitant, une note fragile perdue dans le vacarme du monde. Mais elle tenait bon, tenant son chant comme on tient une main, avec attente, amour et respect. Sa voix monta, se fit rivière. Elle raconta l'enfance sous les auvents percés de lumière, les champs brûlés où la peur s'était faufilée, les promesses échangées à l'abri du vent. En chantant, elle pleura, mais ses larmes devinrent cristal, chaque goutte illuminant la terre sombre. À travers son chant, les autres sentirent la vérité, que la lumière et la douleur pouvaient danser ensemble. L'ombre fremit, recula, trouble, ebrenly. À ce signal, Sylvéon prit le relais, sa voix plus grave, tissée de silence. Il évoqua la blessure d'avoir perdu un frère, l'impuissance du survivant, la crainte de n'être qu'un reste. Mais du fond de cette douleur remonta la tendresse, le courage de recommencer, la certitude d'avoir existé, aimé,
combattu aux côtés de ceux que le monde oubliait. Alors, son chant dessina un arc autour des amis, un halo bleuté, chaque vague de son forçant les ténèbres à reculer. La troisième voix fut celle de Liana, douce et claire comme l'eau courante. Elle ne chantait pas pour elle seule, mais pour toutes celles restées muettes, pour les promesses brisées, pour les matins de détresse où la vie semblait étroite. Elle confia ses secrets à la lumière, osant nommer la solitude et l'espoir têtu, cette flamme qui ne veut pas mourir. Le cœur, peu à peu, prit naissance. Même ceux qui pensaient ne posséder aucune voix se virent délier la gorge, portés par la houle humaine. Les anciens, assis en arrière-fond, élevaient des notes rauques, traces d'un autre temps. Les enfants, serrés contre leurs aînés, lançaient des éclats de rire et d'or, esquissant un contrepoids à la gravité des ombres. En face, le tumulte grandissait. Les ténèbres déployaient d'autres armes, la tentation, le doute, la voix glacée de l'oubli. Elles soufflaient des promesses de silence, des oasis d'oubli, se faufilant dans les brisures de chaque voix. À chaque fausse note, elles s'infiltraient, fragilisant le cœur. Certains flanchèrent, leurs chants faiblirent, l'ombre les fit vaciller. Mais alors, un souffle nouveau gagna l'assemblée. D'anciens hymnes surgissaient, portés par la mémoire collective. Même ceux qui étaient partis, dont les noms brillaient au firmament, semblaient revenir par la force du souvenir. Des voix éteintes reprenaient, attisant la flamme hésitante. L'air vibrait de lumière, à travers la brume, le fragment palpitait, cœur du monde exposé. Isandre sentit ses jambes faiblir. À ses pieds, une ombre s'était glissée, froide, douce, insidieuse. Elle murmura à son oreille, « Pourquoi toi parmi tous? Tu n'es rien, tu n'es que cicatrice et doute. » Mais Isandre, tenant la manche de Sylvéon, ferma les yeux. Sa voix résonna, faible mais inébranlable. « Je suis faite de peur, mais aussi d'espérance. Je suis brisée, mais je chante. Mon nom est lumière, et nul ne l'éteindra. » Avec ces mots, elle sentit la chaleur lui revenir. Au contact de sa conviction, l'ombre s'effaça, si mince qu'un souffle aurait pu la briser. Le combat s'intensifia, non dans le bruit, mais dans la persistance. Les chants fusionnaient, inventant d'autres harmonies, chaque confession éclairant une parcelle oubliée du cercle. Les ombres, ballottées par la multiplication des récits, reculaient, fendaient leur unité, tiraillées par la clarté. Là où la lumière passait, la terre respirait. Là où s'ouvraient les peines, naissaient les fleurs fragiles de la mémoire. Mais les ténèbres jouaient leur va-tout. Jusqu'alors diffuses, elles prirent forme. Une silhouette immense s'éleva devant le fragment, vague noire à la bouche béante. Cette voix, quand elle s'éleva, était sans nom, sans visage. Elle souligna la vanité du monde, la futilité des chants, la ténèbre qui attend, patiente, le retour de tout à la poussière. Les gardiens doutèrent. Leurs voix vacillèrent, happées par le gouffre. Chacun se souvint d'une défaite, d'un soir sans aube. Mais dans ce silence fermé, la petite Cora, la plus jeune, coupa court. De ses lèvres s'échappa une note pure, désarmante, dénuée de peur. Son chant se fit rire, puis lumière, puis espoir cristallin, traversant la silhouette. Les ténèbres, heurtées par une candeur que rien n'altérait, vacillèrent à leur tour. Un élan traversa les rangs. Chacun comprit, le dernier combat ne serait pas une bataille de force, mais d'aveu, de vulnérabilité partagée. Ouvrir le cœur, offrir ses failles à l'instant. C'est ainsi que la lumière respire, ainsi que le fragment peut exister. Les gardiens entonnèrent alors la chanson ancienne, la tissant de leurs histoires et de celles à jamais perdues. Dans la clarté nouvelle, les ombres perdaient de leur consistance, mais ce fut quand tous chantèrent ensemble, dans une cacophonie étrange, que la vraie magie survint. Les chants ne s'accordaient pas parfaitement. Certains grimaçaient, d'autres pleuraient, oubliant les harmonies.
Mais dans cette dissonance vivait une vérité profonde, celle du monde. Il fallait des voix multiples pour chasser la nuit, des voix discordantes pour briser le silence glacé. L'unisson ne venait pas de l'uniformité, mais de l'offrande de soi sans masque. Les ténèbres reculaient, pour la première fois ébranlées. La silhouette immense vacilla, traversée de lucioles dorées. À mesure que les secrets se livraient, l'ombre était repoussée, dissoute, réduite à l'état de rideau de cendre. La clairière s'éclaira, chaque pierre, chaque brin d'herbe se gorgea de souvenirs partagés. Lorsque le chant s'apaise, il n'y a plus de menace. Les ombres, fatiguées, se déploient en volutes, se diluent vers des ailleurs. La respiration du monde s'allège, profonde et lente, comme la mer après la tempête. Les gardiens, haletants mais debout, se serrent la main, découvrant sur leurs paumes la clarté retrouvée. Autour d'eux, la terre semble neuve, promesse d'une aurore nouvelle. Le fragment, pur dans sa vibration, pulse entre eux. Il ne leur appartient pas, et ils le savent désormais. Il appartient au chant vrai, aux confessions tissées de lumière. Isandre, étreignant Sylvéon et Cora, sent au creux de l'épaule une paix qu'elle croyait née des légendes. Lentement, à l'unisson, ils regardent le soleil percer le vieux feuillage. La nuit a perdu. Mais ce n'est pas la destruction de l'autre, c'est son retour au silence, sa transformation. Ce dernier combat, jamais terminé vraiment, s'est joué dans la vulnérabilité proposée, dans la lumière offerte, dans la vérité chantée. Le monde a repris souffle, et chacun sait désormais que les ténèbres reviendront peut-être, mais qu'elles ne pourront jamais plus engloutir la parole des humains assemblés. Les héros s'assoient, vidés, la lumière sur leurs mains jointes. La brume matinale danse, et dans ses reflets, on devine des souvenirs, des fragments d'autres combats, d'autres nuits. Le cœur apaisé, Isandre ferme les yeux. Sur le monde, plane maintenant le silence nécessaire. Celui qui succède aux mélodies profondes et qui prépare le chemin du rêve point au cœur de la grande salle, un souffle nouveau parcourut les parois de cristal. Là où le fragment manquant avait été rapporté, éclat courbe et translucide, palpitant doucement dans la paume de l'or, le silence attira tous les regards. Les héros entouraient l'autel de marbre pâle, hésitant à respirer comme si la magie même d'un murmure risquait de fissurer ceux qui s'étaient réassemblés. Mais le fragment brillait, plus pur que jamais, et la paix s'allongea dans la tente, vibrante, timide. Un instant, le monde sembla suspendre son cours, à mi-chemin entre deux battements, et chacun sentit la promesse fragile du changement affleurer dans l'air. Myre, debout auprès de la grande fenêtre, contempla l'horizon morcelé par les brumes du matin. Il se sentait vidé et plein à la fois. Le retour du fragment avait refermé la blessure du ciel, mais rien, pensait-il, ne serait plus jamais comme avant. Alors, sans avertissement, la lumière, d'abord hésitante, se coula par les fissures du toit. Elle grandit, lentement, comme si l'aube jetait ses filets sur l'intégralité de la salle, tissant leurs contours d'or et d'argent. Chaque colonne, chaque mosaïque, chaque balustrade se gorgea de l'éclat du fragment désormais réuni à l'ensemble. Au dehors, dans le ciel, le trait sombre et fendu avait disparu. Il n'en restait plus la moindre trace, seulement un bleu profond, constellé de reflets d'opaline, où dansaient 1000 étincelles claires. Le chant s'éleva. Il ne commença pas par une note ou un mot, mais par l'impression d'un frisson caressant la nuque, doux comme l'aile d'un souvenir. Il enveloppa la cité et l'au-delà, serpentant dans les rues vides, glissant sur la mosaïque des places, entre les rosiers et les fontaines, rattrapant les souvenirs trop lourds pour être portés. L'or sentit ses paupières s'alourdir de larmes inattendues, traçant une ligne chaude sur sa joue. Le chant résonnait dans sa poitrine, une mélodie sans parole, portée par une force ancienne et bienveillante. Autour d'eux, la cité s'illumina. Des balcons de marbre jaillirent des ruisseaux d'étincelles. Les vitraux reflétaient la lumière retrouvée jusque sur les pavés, et les vasques, où de petits poissons argentés tournaient en rond, s'emplirent d'un éclat paisible.
Mais c'était bien plus qu'un simple jeu de lumière. C'était un retour, un accord parfait retrouvé après longtemps de dissonance. Au loin, dans le port où les barques dormaient, une brise s'éleva sans heurts, caressant les voiles et saluant le rivage. Les héros se tournèrent l'un vers l'autre. Près de l'or, Kétel, le regard brillant, tendit la main et la posa sur la pierre. Aussitôt, un fragment du chant résonna à ses oreilles, comme si la mémoire du monde lui soufflait l'histoire millénaire de la cité. Derrière eux, la vieille dame leva les bras, accueillant la lumière retrouvée et remerciant d'un mot ancien, oublié, mais qui portait tout le chagrin et toute la joie du peuple qui avait vécu ici. Au dehors, la transformation se faisait sentir. Les tours autrefois plongées dans la brume se dressaient à nouveau, nettes et élancées, semblant toucher la voûte du ciel réparé. Sur les toits, des oiseaux oubliés reprenaient leur vol, décrivant de larges cercles autour des dômes, élevant à leur tour une litanie de notes joyeuses. Jusqu'aux ruelles profondes et tortueuses, l'harmonie fut ressentie, le clapotis de l'eau dans les bassins, l'écho lointain d'un rire, la silhouette d'un enfant courant dans la lumière neuve. Mais, alors que le chant emplissait le monde, un frémissement parcourut la cité. Au début, ce ne fut rien de plus qu'une vibration légère, presque une caresse, à peine perceptible sous les pieds des héros. Puis cela grandit, se propageant comme la houle, non pas menaçante, mais inévitable, annonciatrice d'un changement plus grand encore. La cité, lentement, commença à s'estomper. Ce ne fut pas la disparition soudaine d'un rêve, ni l'effacement brutal d'un souvenir. Plutôt, c'était comme si les contours mêmes des choses s'assouplissaient, les couleurs, peu à peu, se fondaient l'une dans l'autre. Une douceur diffuse, comme la brume du soir qui engloutit les collines. Les colonnes perdirent leur netteté. Les fenêtres, les portes, les arches ciselées se mirent à vibrer léger, irradiant la lumière, puis à s'évaporer dans l'air. Les héros, bouche bée, se tinrent la main, comprenant à peine ce qui se produisait. Un instant, Laure eut l'impression de sentir la cité respirer, une immense respiration, profonde et apaisée, puis relâcher doucement son ultime élan. Kétel recula de quelques pas, trébuchant presque contre la fontaine, le cœur pris dans un étau de nostalgie et d'émerveillement. C'est alors que la vieille dame, jusqu'alors silencieuse, s'approcha. Elle portait sur son visage la sagesse de tant d'années qu'on aurait pu croire qu'elle souriait par-delà la tristesse. D'une voix claire, elle dit « La cité ne fut jamais destinée à durer. Elle veille, elle guide, mais ne garde rien. À chaque époque, elle disparaît, alors que la lumière revient dans ce monde. Soyez en paix, vous n'aurez rien perdu, car tout cela vit désormais en vous. » Sous leurs yeux, la grande salle devint translucide, puis diaphane, puis se dissipa totalement. Il n'en resta que la lumière et le chant inépuisable, traversant le monde ranimé. Les héros se retrouvèrent debout sur la place disparue, elle-même devenue un cercle de lumière au sol. Autour d'eux, le paysage se transforma. Là où s'étendaient les murailles, il y avait à présent une prairie ondulante, parsemée de fleurs sauvages cueillant, elles aussi, la lumière nouvelle. Au loin, les cimes des montagnes resplendissaient. Les forêts, jadis sombres, frémissaient d'une vie nouvelle. La mer, immense comme un cœur ouvert, portait désormais des reflets de cuivre et de jade sous le grand ciel réparé. Pas une vague ne portait d'écume hostile, pas un ressac n'était discordant. Les vents, les oiseaux, les nuages et même le silence participaient à ce vaste accord. Lor essa genuilla. Dans l'herbe fraîche, elle posa la main et sentit une pulsation, aussi vive et douce que celle du fragment dans la salle de cristal. Elle se mit à pleurer, silencieusement, non plus de tristesse mais de reconnaissance. Tout ce qu'ils avaient traversé, les angoisses, les pertes, les batailles menées dans la nuit, semblait soudain minuscule devant la paix qui régnait ici. Kétel s'assit près d'elle et, dans un geste instinctif, lui tendit la main. « Nous avons sauvé tout cela, » dit-il d'un souffle. Mais Laure secoua la tête, le regard déjà lointain.
Nous avons seulement offert à la lumière le chemin pour revenir. » La vieille dame, adossée à un rocher, les observa longuement. « Chacun de vous portera la trace de cette nuit, » reprit-elle, ses yeux brillants de tendresse. « Le monde aura changé, mais plus encore, c'est vous qui avez changé. Quand viendra l'obscurité, vous garderez au fond du cœur la part du chant, et le monde ne sera plus jamais tout à fait le même. » Pendant ce temps, le chant persistait, s'infusant dans le moindre brin d'herbe, la moindre goutte d'eau. Il était dans la façon dont les papillons effaçaient de leur vol la dernière brume matinale, dans le cri lointain des mouettes, dans le calme retrouvé du vent. Plus rien ne paraissait dissonant, fêlé ou douloureux. Partout autour des héros, la lumière et l'équilibre s'affirmaient, pas à pas, comme si le monde tout entier prenait à nouveau une longue inspiration. Dans les villages et les cités voisines, les habitants s'arrêtèrent en plein champ ou sur les marchés, levant la tête, surpris d'entendre ce chant venu de nulle part, qui faisait vibrer jusqu'aux tessons oubliés dans le sol. Les enfants riaient, surpris par une joie soudaine, inexplicable. Les anciens, touchant le mur de leur maison, se murmuraient des souvenirs heureux, croyant entendre la voix de ceux qui les avaient quittés. Par-delà les forêts et les rivières, jusque dans les landes désolées, le chant portait son onde, réparant le tissu du monde jusqu'aux fibres les plus cachées. La cité elle-même n'était plus là. Mais quelque chose d'elle survivait, une mémoire, une douceur sous la langue, le pressentiment d'un ailleurs lumineux. L'or, l'oreille attentive, savait désormais que rien au monde n'est jamais complètement oublié tant qu'il reste quelqu'un pour s'en souvenir. Un à un, les compagnons se relevèrent, l'âme sûre. Ils s'avancèrent, curieux, dans l'étendue nouvelle. Ici, le chemin n'était plus dicté par la nécessité ou la peur, mais par la confiance retrouvée. Myrrhe, longtemps égaré, sentit la musique du monde l'appeler doucement, lui murmurant de nouveaux départs. Il ferma les yeux, un sourire sur les lèvres, et se laissa envahir par cette paix. Au fil des heures, le chant persista. Il sembla même se renouveler, trouvant sous chaque pas de nouvelles harmoniques, composant patiemment une vaste symphonie. Les prairies ressemblaient à d'antiques tapis dont les motifs changeaient au gré du vent. Les rivières, libérées de leurs fardeaux, coulaient claires entre les pierres. Dans le ciel, les constellations s'ordonnaient de nouveau, retrouvant leurs figures perdues. Tout était à refaire, à redire, à célébrer. Mais il y avait, tapis au fond du bonheur, la petite pointe d'amertume d'un adieu. Les héros le sentaient, sans se l'avouer, la cité avait choisi son retrait. Elle avait offert son abri, sa guidance, sa sagesse. À présent, chacun porterait la lumière reçue jusqu'au tréfonds de la nuit et la propagerait dans ses gestes, dans la moindre parole donnée. Le soir tomba très lentement, dans un ciel de porcelaine rose et or. L'or resta longtemps éveillé. Dans la lumière tiède qui baignait la plaine, elle laissa son regard courir sur les dos. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas de liker, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.